Umbhexeshi wenkqubo-ndaba ye-Cutting Edge Ondlela Mbana ulapha ukusinabisela banzi ngalomba. Ondlela masibulise sikwamkele SABC lihaye simami ngazibini ngexesha lakho. Manibhatibhotise kuwe Kholosa ndibulele nakubabukeli be-SABC lihaye ngelithuba. Cela usikhobisele ngokuzawuthi uqhubeke kwi-Cutting Edge kwaye ke zintoni mhlawumbi ababukeli abangathi bazilindele kule nkqubo namhlanje. Kwezi veki ziphelileyo kanye kwezi nyanga ziphelileyo sikhe sabona kukho imigushuzo ethile ekhoyo eyenziwayo ngabemi beli loMzantsi Afrika bekhalazela ke kanganjengokuba ubusitsho ukutyhoboza kwabo bantu bangenazo impephamvume zokuba babe bakweli loMzantsi Afrika. Isikhalazo sabo ke sesokokuba asifumani ngokwaneleyo inkonzo zezempilo, abantwana bethu abangeni ezikolweni kuba kubonakala okokuba aba bantu bamebezwe ngaphandle ngabo abafumana amathuba ngcono okanye bhetele kunabo bona abantu bangabemi boMzantsi Afrika. Sim-Cutting Edge ke namhlanje sijonga lenyewe. Uyawukhumbula napha ndiyacinga mhlawumbi phaa ngoJanuwari kwezi nyanga zigqithileyo bekhe kwakho ingxelo nathi siyi-SABC ebesikhe sathi sayipapasha sayisasaza ngapha kumda iBeit Bridge where undocumented foreign nationals were intercepted, khona abantwana were intercepted bengeniswa kweli loMzantsi Afrika ngokungekho mthethweni. Eyona nto ke siyijongayo or what we are focusing on singu-Cutting Edge kokuba ingaba urhulumente weli loMzantsi Afrika wenza ngokwaneleyo na okanye ingaba urhulumente woyisakele na ukukhusela okanye ukuvala le mida ukwenzela okokuba ababemi bamazwe angaphandle bangangeni kuMzantsi Afrika bengenazo impepha ezitshoyo okokuba ndilapha ngokufanelekileyo. Kule nto ithethayo yokutyhoboza kwakunye nogushuzo siye sabona kakhulu ngexesha lepasika nalapho i-BMA ibithe qolo igqoqa ingakumbi kwii-ports esingatsho into yokubana kungena kakhulu abantu kwaye yatsho into yokubana ikhona imithetho engqongqo ezawuthi ithabathe kwabo ekubonakala ngathi baphula umthetho. Ingaba nibakrwecile into yokubana babe yinxalenye yenkqubo? Definitely siyikrwecile i-BMA kuba ke ngaba basemagunyeni kakade abajongene nemida. Bayatsho bona okokuba zikhona iinzame bongezile inani labantu lamagosa aza kuma kule mida ajonge okokuba izenzo zilolu hlobo aziphindi izenzeke. Sijongile ke nathi ke singuMzantsi Afrika okokuba oku kuzawuhambe kude kube kuphela phi na. Ingaba mhlawumbe njengoko nihambile sibonile kulo mboniso esisandula udlala into yokubana nihambele iindawo ezahlukileyo, ingaba mhlawumbe abantu on the ground bephefumla besithini? Bayakhalaza abantu kakhulu like I said before, ingxaki bona bathi bafilisha uburhulumente akenzi ngokwaneleyo. Kuba bathi uburhulumente uzawuvala mhlawumbi kolu ucingo bazawufumana enye indlela noba bathubeleze ngomlambo bazawungena emlanjeni bathubeleze ngomlambo. Ngoko ke isikhalazo sesokokuba bafumana izinto uburhulumente akabeki bantu okanye magosa ngokupheleleyo kwezi ndawo, futhi ke they feel ukuthi urhulumente kukhona ezinye izinto okanye ezinye indlela ebenokwenza ngazo ukukhusela le mida khona ukuze bangakwazi ukungena abantu banganazo impepha zokungena kuMzantsi Afrika. Siyaqonda into ebalulekileyo kwinkqubo ye-Cutting Edge kokuba nabantu bakwazi into yokubana bangenelele. Ingaba mhlawumbe ninazo inombolo okanye apho abantu bangabhala ii-comments zabo ngenkqubo? Abantu bangabhalela ku-cuttingedge@sabc.co.za. ndiye ke futhi ndi-encourage ke kwabanye, ndiyaqonda uba nothi wonke umntu has access to i-email. Ongenayongo ke wonke umntu ke kule mihla unayo uFacebook, angandibhalela mna kuFacebook and inbox ndingu-Ondlela Lulamela Mbana kuFacebook. Ubhale nje ibali lakho ushiye i-contact numbers zakho. Sikwacela ke futhi nabantu into yoba basinyamezele because ke zininzi izitori sizifumanayo zabantu, ngoko ke asizukwazi uzenza zonke ngaxesha linye. Kodwa ke siyafumaneka napha ku-SABC Plus, siyafumaneka nalapha ekhaya ku-SABC lihayi ngentsimbi yethoba ngolwesine. Siyafumaneka namhlanje, inkqubo iyadlala namhlanje ngentsimbi yethoba phaa ku-SABC naku-SABC Plus. Ondlela masibambe ngazibini ngexesha lakho ngokutyebisela umbukeli ngongathi mhlawumbi akulindele kwinkqubo ye-Cutting Edge. Siyabulela. Right, mbukeli besilana indlebe naye kaloku umbhexeshi wenkqubo ye-Cutting Edge esixelela ke mbukeli into yokubana zintoni ongathi uzilindele kule nkqubo.